Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thlacam rawl ulh thangṭhatnak part thum chimnak caan ṭha, study nak caan ṭha, a bia relnak caan ṭha, i ruahnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen, amen, amen. Atu kan chim cang ban khan part 1, part 2 kha kalmi kha nazi pahnih leng si a sau ngai. Ka rak kir ti lai lo. Ngaih na duh cun part 1, part 2 ka rak kal ṭhan te. Tuni part 3 kan kal dingmi hi holh theih loin thlacam. Holh theih loin thlacam timi cu holh dang in thlacam. Holh theih loin thlacam timi cu nangmah na Lai holh si loin theih na theih lomi thlacam. Holh theih lo thlacam timi cu thlarau in thlacam. Holh theih lo thlacam timi cu Mirang nih pray in a ṭhang ti. A dang ṭhan sile pray in spirit, spirit ti. A dang ṭhan sile pray in a new other language ti zong ti khawh. Holh dang thar ti a thar i holh. Mah holh si lomi holh kha holh theih lo timi cu si. Atu kan Lai mi tampi holh theih lo a pommi zong kan um. Cun kan pom lonak kha ti kan nu le kan pa le nih holh thei lo holhmi hna khi holh thei lo nan holh i to nan cung hna an kai to nan tang hna an lut he an ṭul an rau i khi pawl kan hmuh tikah khin thlarau chia neimi hna an lo i holh thei lo hi kan pom lonak hna zong ka si. I Bible zoh tikah atu hi Bible ka van kah lai i holh theih lo kong hi Bible a tlawm bik pasarih in kan rak kah lai i pasarih cung a um caah khan Bible chung a um ti kha zakhat ah zakhat kha proof khawh a si. Cucaah na zum lo zongah holh thei lo hi a um. Hman na duh lo kha cu phun dang. Le kei hi rawl thlacamnak tampi ka kal cang i holh theih lo hi ka zumh nain ka hmang bal lo. I ministry ka rak dir hnu in voikhat cu nisari rawl kum le ka u le mah cu ahcun Thiang Thlarau nih a ka chawnh ti khawh, Pathian Thlarau nih a ka chawnh ti khawh, Pathian nih a Fapa Thlarau in a ka chawnh ti khawh. Holh theih lo hi na hman bak a hau ti. Bawipa kei cu holh theih lo hi a um cu ka zumh ko na ti hman ka duh lo ka ti. Na hman hau a ti. Option dang um lo, na hman bak hau ti. I cu hlan ah hin ka chim lengmang ministry pasarih mi nganpi ka vawlei cungah ministry ngan bik mi pariat ka dawi hna cu hna cu public bak nan cu thlan cem holh thei lo bak an hmang. Inn ah khan zeizat remruat dah an hman la. I atu hi kei ka hmang ve i inn thla ka cam in holh thei lo nazi pakhat na thla ka cam. I thlarau in thlacam, thinlung in thlacam. Kan Lai nih thlarau na let lo. Holh thei lo i thlacam cu thinlung in thlacam ti. Korin kuat khat 14, 14, 15, 16 ah kan van rel te la tangah hin aw ka zong ka van tial ko a kan hruaitu ding ah hin ka thlarau in hla ka sa lai i ka thlarau in thla ka cam fawn la te. Ka thlarau in thla ka cam lai i ka thlarau in hla ka sa fawn lai ti le hlasak zong kha holh theih lo in hlasak khawh si. I holh theih lo ka hman hnu in ka room ah thlacamnak ka luan holh theih lo nazi pakhat thla ka cam. Cu nazi pakhat holh theih lo i ka holh ka lai holh lo i thla ka cam ahcun hla zong holh theih lo in ka sa. Cu holh theih lo in hla ka sak tikah atu i album ka rak tuahmi Senten pakhat hna kha a ka pek. Lakha Senten kha ka zuan hnawh i thlacam ka dih in hla kha fung khat tling in a rak chuak. Le ka chim duhmi cu holh theih lo thlacam cu mah Lai holh in cam kha si lo. Khila maka si sara maka ro Christian maka si le fe se ki le me te hei ti bantuk kha takan hol cuahmah kha sin le thlarau in cam a si caah kha tikah takha kan kal tikah khan thlacam ding kha rak chuak. A bia harnak a tong cuahmah mi pa kha a min rak chuak le thla kan cam piak. Tikhin a rak um. Le kei ka tonmi ka experience a ti. I Pathian thlarau nih a ka chon, Thiang Thlarau nih a ka chon i na hman bak a hau a ka ti tikah khan okay ka hmang bal lo, ka zumh nain hman ka duh lo caah hmang ko na ti ahcun okay ka hman la ka ti le ka thiam lo ka ti, okay kan chimh la ka ti a ka chimh. I cuticun a amah Thiang Thlarau nih a ka chawn in a ka chim i cucun ka rak hmang i a tlam a tling taktak i kai ziak tuk cang tu cu. I kei hi zinglei 3 am hna thlacammi ka si. Zingka ka rian hi breakfast a ka ṭuan i pali le sawmling ah ka tho le tuan tiah khi hrawng hna thawh i thlacam khar tuk i thlacam hna khan rak chuak lo. Ca tikah holh thei lo kot hmasat. Holh thei lo ka van ot ti te khan holh thei lo i thlacam cu thlarau i cam a si caah thlarau nih cam ding a van ka hruai tete khan thlacam kha a tluang thliahmah. I cucaah cun ka zawn ah tuni ah thlacam rawl thangṭhatnak part 3 ah te ka Chin Hill Song Ministry of Canada sawm kan duhmi hna cu kan Lai holh khan thla kan cam tuk cang. Kan kum zat thla kan cam. Khrihfa kan si zat thla kan cam cang. Cucaah holh theih lo i a cam bal lomi na si ahcun mah hin na tuah bal lomi te van tuah ve ding ka sawm. Kei a luancia kum nga kum ruk kum sari ah mai ka hman cang i a tluang tuk. Thinphan thlalaunak ka neih tikah holh theih loin thla ka cam i daihnak ra. Thil tuah kai timhmi ka ṭihmi um ahcun holh theih loin ka holh colh i takhan hnangamnak ra. I ni 20 le nikhat holh thei loin thla ka cam ve khat. I cu ka dih bak ahcun miracle ngan taktak tuah Pathian nih. Le cucu kal kai ti lo mah nih kal ti a ka chim i holh thei lo ka van hman hnu in cu ni 20 le nikhat holh thei lo ka khal cu ka nazi kha nazi pathum in thluahmah in ka rinter. Pathum a tlin ah ka nazi aw nih makan khi le mepele fesi le ka khan minute pakhat, minute pahnih, minute pathum, minute panga ka cam khawh zat paoh kha takhan ka cam i chun a si caah rian ka ṭuan pah, ka cam pah. Takhan mi he chawnh khen hau kan i chawnh pah khan ka nazi on ahcun takhan ka chawnh hna ka mak i takhan ka cam. I takhan Thiang Thlarau nih khan a ka hruai. Le hika zawn holh theih lo kong ah hin ka zawn tuzan le kan hruaitu ding a van zoh ding ka duhmi cu Korin kuat khat a ngan 42 ah hin holh theih loin a holhmi cu minung sinah si loin Pathian sinah bia a chim a si ti. Ka nolh rih lai. Holh theih loin a holhmi cu minung sinah si loin Pathian sinah bia chim a si ti. Khattelei in ka chim ahcun holh theih loin thla a cammi cu minung sinah cam si loin Pathian sinah thla cam ti hei khat. Holh theih loin na van hman tikah minung na sinak, na Laimi sinak holh na hman ti lo tikah na Laimi sinak holh a si lomi thlarau in thinlung in thla na cam i cucu Pathian chawnh timi cu ka hin Korin kuat khat 42 ah fiang tuk in a kan chimh. Cucaah holh theih lo a hmang bal lomi na si ahcun Pathian he hna zong hin bia ai ruah bal lomi na si kho men ti hi Korin kuat khat 42 nih na kan cawnpiak. Let me repeat. Holh theih lo i thla cam bal lomi na si ahcun na Lai holh lawng i thla cam pengmi na si ahcun Pathian he bia ai ruah bal lomi, Pathian sinah thlarau in thla cam bal lomi, Pathian sinah thinlung in thla cam bal lomi, na holh khawhnak menmen, na Lai holhnak menmen i thla cammi na si kho men ti hi Korin kuat khat a ngan 14 me pahnih na kan cawkpiak. Cun Korin kuat khat 14, 14, 15 hin Mirang holh in kan ka van tar i, For if I pray in a tongue, my spirit pray ti. Holh theih lo i thla ka van cam tikah khan ka thlarau cu ka thlarau in thla ka cam kha a si ti. Chim duhmi cu khattelei chim ahcun ka Lai holh in si loin holh theih lo i thla ka va cam tikah cucu ka thlarau in thla ka cam tinak kha si ka Lai holh kan leh cun. Cucaah pray in a tongue timi holh theih lo i thlacam timi cu thlarau in cam kha si. Kan Lai nih thinlung in a kan lehpiak. Cucaah Kawl kan Korin kuat khat a ngan 14 a hme 14 15 hin kan cawn dingmi cu holh theih lo i thla cam bal lomi na si ahcun na thlarau in thla na cam bal lo ti piang. Holh theih lo i thla cam bal lomi na si lo ahcun na thinlung in thla cam bal lomi na si ti fiang. Khah tahchunhnak ah kan i Laimi cu kan i pum tikah special request thlacamnak kan nei. Cu special request thlacamnak ahcun special kan ti thlacam cami um. a zawmi caah, khualtlawngmi caah a phunphun lead an kan pek ma cu lead khan thla kan cam. Cucucu kan Lai holh in kan cam cang. No an kan pekmi min khan kan cam. Cu he cun ai dang bak ti a fiang ka he. Thlarau in cammi cu thlarau nih khan a zawmi theih, harnak a tongmi a theih hna. Cu tikah holh theih lo na cam tikah na thlarau na cam tikah amah nih cam ding an pek, amah nih chim ding an pek, na thlacam kha an bawmh. Cucu thlarau i thlacam, cucu pray in a tongue timi holh theih lo thlacam cu si. Atu i li ti in pekmi kha cu an in pek caah thla na cam bia kha si. Isaiah chungah khin a tangka van ṭial rua ka ti. Pathian nih annih caah cun thla cam hlah ti kha bang hna kha thlacamnak a um cu. Thlacam cahmi paoh kha cam lo kho awk a ṭha lomi thlacammi an um. Zei bantuk pawl hlan si ti ahcun a zaw a fakmi hna zong kha cam lo dingmi an um. A cheu cu voksa thau lawng te na ei. Rawl na duhduh na ei, na duh zatzat na ei, na thau cang, zawtnak na nei cang. Thi lei dumnak na nei cang. Kha pawl kha thlacamnak nan dam kho lo, zeicah chim na ngai lo. Hi voksa thauthau ka ei cun zawtnak chuak la ti na theih ko, na ei lengmang mi cu thla kan in campiak zongah na ei lengmang la la dam kho lo cu kha pawl kha ti. Cucaah special thlacam kan ti i li tin an kan pek i khi li in kan pekmi pawl kha kan cam tikah thlarau i cam ti um ti lo. Pray in tongue ti um ti lo. An kan cah cah kan cammi si. Cucaah ka zawn a pennak Korin kuat kha 14, a ngan 14, a hme 14, 15 hin if I pray in a tongue, my spirit pray there. Ka thlarau in thla ka cam timi le holh theih loin ka cam timi cu ai khat ti kha si. Thlarau i thlacam kha holh theih lo i thlacam cu si. Na thlarau i thlacam kha na Lai holh si lo i na Lai holh si lomi na holh bal lomi thlacam kha si ti kha fiang. Cun ka zawn a pathumnak ah hin Koring kuat khat ṭhiamṭhiam a hme 12 a ngan 12 a hme pakhat in 11 karlak in a rel ahcun thlarau Paul nih Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng kong hi theihter kan duh hna ti. Le ka zawn an thlarau laksawng thilpek pasarih cheu nih pasarih kan ti, cheu nih pakua kan ti. A dang Mirang translate, Lai translate zoh tikah pasarih le pakua karlak ah um. I a taktak kha kan Lai na leh tikah ai lomi hna kha a lehmi um tikah khan te 7 to 9 ti ko sih. Thlarau thilpek kha te. Mah cu tangam le mah cu lakah cun Paul nih hin a chim duhmi cu thlarau, Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng ah hin holh theih lo ai tel ve ti kha chim. Holh thiam chimnak, phungchiam thimnak, cun zumhnak te damter khawhnak hei ti pawl kha tangam kan van rel te la. Le ka zawn ah ka chim duhmi cu Korin kuat khat a ngan 12 a hme pakhat 11 karlak ah cun thlarau thil pek si holh theih lo timi hi. I thlarau na neih lo zongah holh theih lo holh khawh si. Thlarau na neih lo ahcun holh theih lo in na hmang kho la lo ti si lo. Thlarau thil pek, thlarau laksawng a si caah Thiang Thlarau laksawng a si caah Pathian laksawng a si caah a duhduh paoh in mi kha laksawng a pek hna ti. Cucaah thlarau thil pek pakhat ai telmi a si caah a ka pe lo le ka nei lo ti zong a si lo. Kei kha hman ka duh lo caah ka duh lo caah ka nei bal lo. Asinain na hman hau ka ti okay man hman hau ti cun hmang ne ning ka ti tikah ka thiam fawn lo. Cutikah a ka chimh. Cucaah a ka chimh i a ka chimh hnu cun ka hman. Le ka chim duhmi cu thlarau thil pek a si caah pek lomi zong kha duh ahcun hal khawh a si ti ka fiang. Luk a ngan 11 a me 33 ah Thiang Thlarau kha nan hal ahcun te Pa nih cun an pek chinchin hna lai ti cucaah hal i ngahmi si ti fiang. Cun zeitindah tanglei hin holh thei lo holhmi hna paoh hi ti zeitindah bikin ning zeitindah ai ot Zeitin dah holh thei lo a rat ning ti kha a tang kan van zoh te lai le Paul kong kan zoh ah Paul kha Jesuh nih hauka au i mei ceu a ceu i a mit a caw te i ni thum chung Natan timi na rai a lu cung kut a chuan i Thiang Thlarau kha a cungah a tlung i takhan holh thei lo in holh ti. Cun amah Paul lila nih khan a vahnak ah phung a va chimnak ah Thiang Thlarau nan co maw ti kan co lo an ti. A lu cungah a kut a chuan i cu a chuan bak i Thiang Thlarau an co bak cu holh thei lo in holh ti si hoi. Cun Pentecost nih khan zultu pawl kha mei ceu bantuk an ti, lei ti kha mei ceu bantuk an cung ah rak tla i cun Thiang Thlarau in an khat i holh theih lo in holh ti. Cun a dang ah thiang zultu ṭhiamṭhiam kha room pakhat ah inn pakhat ah thla an cam i a li a rak hnin i an thlacamnak inn kha ai hnin i Thiang Thlarau in an khat i holh theih lo in holh. Pathian bia zong kha an chim, Pathian bia zong kha ralṭha tein an chim ti. Cu tikah Thiang Thlarau holh theih lo an holh hlan ah hin Thiang Thlarau in an khat. Thiang Thlarau an khat khawh in holh theih lo an holh ti lengmang kha si. Ka nolh rih lai, zeitindah holh theih lo kha ai ot hmasat. Thiang Thlarau in an khat i cu hnu holh theih an holh ti. Cucaah Thiang Thlarau rak neih phat khan Thiang Thlarau neih kha holh theih lo i holhnak si loin a petu kha an sin a rat tikah holh theih lo in holh ti tu khin a fiang deuh men la dah ka ti. Ka nolh rih lai. Thiang Thlarau neih pat in holh theih lo holh a si lo. Neih lo pat in holh theih lo holh a si lo. A petu kha amah a si caah amah a duh ding laksawng a pek hna caah na duh i na hal ahcun an pek khawh ve. Na duh i hman na duh ahcun an pek khawh ve. Kan i fiang la dah ka ti. A bianabia ah nu pawl kha nau nan pawi ti. Naute nan neih in Zeitin khi a thurmi hna nan duh, a khami nan duh, a thlummi nan duh ti Laiholh in zei kan ti lai hme? Laiholh in ka van philh. I naute nan neih naute nau a pawimi paohpaoh kha hlammi nei lo zong takha nau neimi an um ve ko. Chim duhmi cu nau neih nau pawi paoh khan thlano theih si lo. Okay, thlano theih te. Okay, thlano theih kan timi. Kha thlano theih timi thlano theih timi cu an chim tawn i nu nih nau an pawi bakin thlano an thei te thurmi hna a veimi hna an duh an ti. A cheu khi a va bak khi a thlano a thei timi hna an um le cucu a si maw si lo dek le an chim caah a si la dah ti ka zum. Cucaah nau te kha nu nih na van pawi cangka in thlano a theitu kha na va zong si kho nangmah zong si kho. Cun a cheu cu naute na van pawi bakin thlano theih lo zong in thlariat chung ka khan na kal kho. Cucu hmaan la ti. Cucaah Thiang Thlarau neih Thiang Thlarau na neih lo ahcun na holh theih lo na holh la lo ti kha si lo. Thiang Thlarau na neih zongah holh theih lo holh khawh a si ti ka fiang. Ka chim duhmi kan fiang la dah ka ti. Ka repeat rih lai. Oh, help me Holy Spirit. Oh, help me God, help me Lord. Kha Thiang Thlarau na neih lo zongah an petu kha Thiang Thlarau a si i holh theih lo, holh khawh ṭhiam, hman khawh ṭhiam si. Thiang Thlarau neih lo zongah holh theih lo i hman khawh ṭhiam, neih khawh ṭhiam si. Na duh paohpaoh ahcun, na co paohpaoh ahcun, na zumh paohpaoh ahcun. Kha mi tampi cu Thiang Thlarau kan nei natein holh theih lo in kan holh lo. Hman kan duh natein kan hmang thiam fawn lo. Cucaah a petu kha Thiang Thlarau si caah, a petu kha the same Spirit si caah, a petu kha the same God a si caah, a petu kha Thiang Thlarau a si caah hal khawh seh hman na duh ahcun i tu zan zong hi holh theih lo kong kha kan study lai kan ra lai i a donghnak ah thlacamnak in kan dong te hna lai. Zeicahtiah holh theih lo i hal khawhmi si. A neitu cu kan Pathian si. A neitu cu Thiang Thlarau si. A kan cawnpiak khawh, a kan pek khawh. Neih na duh i hman na duh ahcun ti. Cucucu a tanglei ah donghnak ah thlacamnak kan rak tuah te lai i tuzan le kan kal dingmi hi kan sau la lo. Nazi cheu ahcun lim kai tim lai. Atu hi solo in ṭhu ah minute 15 le 20 hrawng kal cang. La tu kan kal dingmi te kha a biapi tuk i a tang Bible kan rel hlan te ka mah kha te ka van i fiang ta si la te. Okay, tanglei ka van kal ka kal hlan ah ka van nolh ṭhan rih lai. Holh theih lo timi hi thlarau thil pek si. Holh theih lo timi hi the same spirit, the same God zong an dang Mirang cu translate de Pathian sinin Pathian sinin pekmi laksawng a si te. Thlarau sinin pekmi laksawng a si te. Ka zawn Korin kuat khat 12 pakhat 11 ahcun Thiang Thlarau sin ka hmuhmi te Paul nih cun Thiang Thlarau chan a si cang caah Thiang Thlarau in a lak. Thiang Thlarau chan hlan ah cun the same spirit zong an ti khawh, the same God zong an ti khawh, Jesuh Thlarau ti zong ti khawh. Atu tu cu Thiang Thlarau chan a si cang caah Thiang Thlarau sin ka hmuhmi tiah Paul nih hin ti. Cucaah Thiang Thlarau kan neih bak in holh theih lo kha pek lo khawh zong kan si ṭhiam. Zeicah kan zum lo, hman kan duh lo tikah kan nei kho lo i kan hmang kho lo. Asinain hman na duh, cawn na duh ahcun hal khawh ṭhiamṭhiam si. Amah nih a kan pek khawh i amah nih a kan cawnpiak khawh. Keimah zong ka chim cang, hman ka duh ka ti i okay tiah a ka cawnpiak i tu ka hman i ting ka kal ko. Le a sinpi tuk. Cucaah cun na Lai holh i na rak cam lengmang cang ko tikah khan atu cu holh theih loin na Lai holh si loin ti zeitin dah holh theih lo thlacam cu si timi kha tanglei hin kan rak kal hna la. Okay, let, okay, ka zawn ah hin fill with the Holy Spirit a tanglei Bible kan zoh tikah holh theih loin holh hlan ah khan Thiang Thlarau an co hmasat, Thiang Thlarau rianṭuannak rak ra hmasat. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau kha an sinah rak phuang i laksawng a pek hna. A cheu cu holh theih lo, a cheu cu phungchim thiamnak, a cheu cu leh khawhnak te, a cheu cu ngan damter khawhnak, a cheu cu zumhnak hei ti pawl kha a petu kha amah kha si ko caah a petu kha an sin a rat tikah amah duhmi laksawng kha pek hna ti piang. Le ka zawn ah hin phundang kan chim ahcun pray in other tongue zong an le pray in a new tongue zong an le le mah hi tuzan lei kan chim ding i a answer pi cu si. Study zoh i an Bible zoh lengmang tikah a fiangmi cu Pentecost ni ah zultu hna kha Thiang Thlarau an rak co ve tein holh dang in an holh te. Another tongue zong na le another new tongue zong an le holh thar in holh ti si. Cucu ka puanh duh bikmi holh thei lo holh timi khi cu. Khi makasi sara makasi le te me fe si ke le po fa sa kha pawl kha cu van phil rih seh. Kha kha holh theih lo a si a fiang tuk. Cunak hi a thuk deuhmi cu pray in another tongue te Mirang nih cun pray in a new tongue te holh dang i holh holh bal lomi holh zei pawl dah si hnga? Zultu pawl cu Thiang Thlarau an cohlan ah holh chia chia an holh tawn. Lih an chim tawn. Khatalei cu video chia chia an zoh tawn. An duhduh an holh tawn. An duhduh an ei tawn. Asinain Thiang Thlarau an van co bakin another tongue holh dang in an holh. A new tongue holh thar in an holh ti si. Cu pawl cu zeidah si? Dawtnak in an holh cang. Holh chia chia an holh mi kha holh ṭhami te an holh cang. A hro i rak hromi na kha nem tein holh cang. Pathian bia chim bal lomi na kha Thiang Thlarau an co bakin Pathian bia an chim. Kha cucu holh theih loin holh timi tuni kan cawn dingmi kam puanh taktak cu si. Kan Laimi tampi thlacamnak kan kal i rawl kan ul i kan lawi kan holh bon ṭheo kan holh. Kan holh hrang kan zor hlei lo. A ṭhing kha kan holh ṭhiam. Holh chia chia kan chim peng rih. Kan fale kan hro hna, kan va le kan hro hna, kan nupi le kan hro hna, kan fale kan hro hna. Holh dang holh loin kan holh ṭhing peng kan holh. Kha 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 ka ponh duhmi siseh tuni thlacam rawlulh thangṭhatnak i pattari i kan kal dingmi cu holh thar in holh cang hna sih. Other tongue in thlacam cang hna sih. Other tongue in holh cang hna sih. A niu ṭhang in thla cam cang hna sih. Kan i fiang la dah ka ti. Cucaah chim duhmi cu biakinn ah kan kal, kan lawi i kanmah bon ṭheo. Crusade kan kal i kanmah bon ṭheo kan kir. Crusade ahcun holh thei lo kan holh, hallelujah kan ti kan au. Inn kan lawi i kanmah ning ṭheo. Kha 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 ka zawn ah zultu hna nih Thiang Thlarau an ngah i holh thei lo an holhnak, Thiang Thlarau an ngah i holh thar in an holhnak, Thiang Thlarau an holh i holh dang an holhnak kha he khan ai dang. Cucaah cucu thuk deuh i van ruah dingah thuk deuh i van kal ding kan sawm hna. Holh thei lo holh timi cu Thiang Thlarau na ngah hnuah biakinn na lawi hnuah crusade na kai hnuah dawtnak in holh mi ngaihthiam lo khawh lomi kha ngaihthiam hna. Biachia chia chimmi kha biaṭha chim. Holh dawhdawh chim tawn, holh dawh lo lawngte chim tawnmi kha holh dawh chim. Nu le va karlak ah thank you ti hna rak hman. Rianṭuanṭi hawi karlak ah thank you ti hna rak hman. Mah khakha holh theih lo holh timi cu. Mah cucu holh thar holh timi cu. Zultu hna sinin kan cawn dingmi tuni a kan hruaitu ding cu mah cucu si lai. Mah khakha kan answer pi si la. Okay, Korin kuat kha tang an hlei liam he pahnih ah who speak in a tongue speak not man but to God ti. Holh theih lo i holhmi nih cun minung sinah khan bia ruah si loin Pathian he bia i ruahmi si ti. Pathian he bia na ruah, Pathian sinah bia chimmi si ti. A dang holh i ka van hman ahcun holh theih lo i thla cammi cu Pathian sinah a thinlung in thla cammi kha si ti. Holh theih lo i thla cammi cu khattelei chim ahcun Pathian sinin a thlarau in thla cam ti kha si. Minung sinah si loin Pathian sinah thlacam kha holh theih lo i holh holh theih lo thlacam timi cu a si ti kha Korin kuat kha na ngan hlei liam he pen hin a kan cawnpiak. Cucaah na Lai holh lawng i thla cam pengmi na si ahcun minung sinah thla a cam pengmi chungah nai tel ve ti hna zong hi van ruah ding a um. Holh theih lo i holhmi nih cun Pathian sinah bia a chim a si te. Khattelei chim ahcun holh theih lo i thla cammi cun Pathian sinah thla a cam a si ti hna zong khan leh khawh si holh dang in ti. Cucaah na Lai holh kha na hman peng caah minung sinah thla cam pengmi na rak si caah tu cu Pathian sinah thlacam ve ding kan sawm. Thlarau in thlacam ding kan sawm. Holh thei loin thlacam ding kan sawm. Holh thar in holh ding ah kan sawm. Biaṭha chim ve ding cang in kan sawm. Holh hmaan chim ve ding cang kan sawm. Holh thar chim ve ding kan sawm. Cucucu Pathian sin thlacam. Cucucu Pathian Pathian he bia ruah cu si. Cucucu thlarau in thlacam cu si. Cucucu thlarau in holh cu si. Nu le va karlak ah thank you a ti bal lomi nu le va nan tampi la ka zumh. Nungak tlangval karlak ah u le nau karlak ah thank you a ti bal lomi nan tampi la ka zumh. Cucucu atu i holh theih lo i a kan hruaitu dingah thank you van ti cang. Na rian ṭuanṭi hawi kha thank you van ti cang hna. Na unau kha thank you van ti cang. Na pastor pa kha thank you van ti cang. Na member hawi pawl kha thank you kai lawm tuk van ti cang. Cucu cu holh thar holh. Khi la ma ka si sara ma ka ro ti ṭul lam lai lei kan nu kan pa pawl ma kha cu van philh ta cang hna si kan tuah tuk cang. Holh thei lo holh. Holh thar in holh timi cu holh bal lomi holh, holh thar in holh a si caah zultu hna nih zeitin an holh? An holh bal, an chim bal lomi Pathian bia an rak chim. Thank you an ti bal lomi kha thank you an rak ti khawh. Cucucu holh thar i holh, holh dang i holh timi cu a si. Kha cucaah ka zong Korin kuat khat 14 Pathian sinah bia a chim a si. Pathian sinah thla a cam a si. Cucucu zei sullam? Holh theih loin thlacam, holh theih loin holh. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. A fiang tuk. Rom ngan 8:26. Ka zawn ah hin pathum te ponh ka van duh. Helh ka ti bawmh, cun weknik, wiknik ti derthawmnak, cun thlacam, cun word ka ti bia fang ka chimmi kha, cun kan spirit 1 2 3 4 5 ka han biafang panga ka van ka lai i mai panga hin Rom ngan pariat a hme 26 ah khan a si i ka zawn ah hin thlarau in thlacam timi kha holh theih lo i thlacam timi kha hika zawn in a fiang tuk. Holh theih lo i thlacam timi cu thlarau in cam ka ti kha. Holh theih lo i thlacam timi cu kan Lai nih thinlung in cam. Cahmi paoh cam si lo i thinlung i rak chuakmi cam. Thlarau nih a tlaihmi, thlarau nih a chimmi bia cam kha hika zawn Rom pariat a hme 26 i ka van sawh duhmi cu si. Hika zawn ah hin light with the spirit help at te thlarau nih cun a kan bawmh te. Holh theih lo thla na cam tikah holh theih lo nih khan a bawmh. Atu a lai le thlacam ah kan hman ngaimi pakhat cu hallelujah kan hmang te. Khikhi hallelujah khi kei thlacam i Bible ka study hallelujah ka hmu lo. Hallelujah hi hla deuh i chuak min ka hmu. Hla sak tikah Hallelujah Hosanna Hallelujah Praise God hei ti pawl khin kei cu hla deuh in ka hmu i thlacamnak ka hmu lo kan i Laimi cu kan hman ngai le khi khi holh theih lo phun khat ah a si ve in ka ruah. I Hallelujah khi ka rak hmang tawn ve i atu holh theih lo ka hman tu cun Hallelujah khi tlawmpal ka thlah. Le Hallelujah Hallelujah ti vei thum vei li na kan chim ka thlacam a kan bawmh. Kan thlacam ding bia rak chuak ti khawh si cu cu hmaan la dah ka ti. Let me repeat. Holh theih lo i na holh he ai khatmi cu Hallelujah na rak hmanmi he khin ai lo. Hallelujah na hman tikah na thlacam kha tampi an bawmh ti fiang. Kha bantuk khan atu hi kei holh theih loin khilama ka sisara makaro Christiama le ne ne sefi ke le safo ti holh theih lo ka van holh bak khin thlacam ding rak chuak. Cucu cu ka zawn ah hin Paul nih ma ṭial ma hi I think Paul si ko la te Rom cu Paul ṭialmi si cucaah holh theih lo thla ka cam tikah a kan bawmh te. Wakenik ti cu kan derthawmnak kha a kan bawmh te. Cu derthawmnak zei bantuk thlacam ding kan thiam tawn lo. Thla kan cam la kan ti a chuah lo caan um. Kha tikah holh theih lo kha an bawmtu si. Thla ka cam lan ti cam awk na theih lo tikah na thlarau in na cam tikah cun na thlarau nih cun chim ding an bawmh, holh ding an chimh, cam ding an chimh ti khawh ti. Okay, lai hin ka man kala lai in zeikin la zeitin dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia in chim khawh lomi hram ainak in thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak te. Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak te. Cucaah Pathian le nangmah karlak ah an nawlpiaktu kha na thlarau si. Cu thlarau cu thlarau in thla na cam tikah, holh theih loin thla na cam tikah, holh dang in thla na cam tikah, na Lai holh si lomi in na cam tikah, na Lai bia a simi na van hman lo tikah, na thlarau bia na hman tikah, na thlarau in na chim tikah, cu nih cun an bawmh i Pathian he thla nan cam i nan i biakchawnh karlak ah khan an bawmtu cu na thlarau cu si. Cu thlarau cu thlarau in thlacam, thlarau in Pathian ka chawnh. Te a fiang la dah ka ti. Cucaah kan Lai holh khan thla kan cam tuk ko i a caan ah kan Lai holh lawng khan te thlacam awk theih lo i kan stop caan i thlacam awk theih lo kan mak caan hna zong ko um. Kei zong voi tampi ka tong nan tong ve la dah ka ti. Cucaah thlacam awk na theih lo tikah na thlarau khan thla cam law na thlarau in thla cam law ti cu holh theih lo khan cam law cu holh theih lo cu an bawmh lai i a hmaanmi thlacamnak ah biafang na chim dingmi kha cu thlarau holh theih lo nih cun an bawmh lai cucun na thlarau na thlacam kha a tlamtling ngai lai tiah keimah ka tonmi cia ti atu ka tuan ah ka chim cang kha kan nazi pakhat na holh theih lo thla ka cammi kha nazi pakhat holh theih lo ka cam hnu khan mi pakhat min ka rak chuak kha thla ka campiak kha kha keimah nih ka cammi si lo ka thlarau nih a phik ka thlarau nih min ka chim i harsatnak rak tongmi zong si kho men ma kha cu tikah thla ka campiak i takhan cu pawl min rak chuan zeitikin holh thei lo thla ka cam tikah ka thlarau in thla ka cam tikah amah ka chung thlarau nih a ka bawmh chim dingmi ti khawh te okay a dang kan kal rih lai Korin kuat khat a ngan 14 a hme 18 19 hihi Paul chimmi si. Paul nih hin ti 10,000 word in a ṭhang te. Nanmah nakin holh theih loin tampi, nanmah nakin holh theih loin tampi ka holh deuh caah Pathian cu ka lawmh ko ti. Cucaah Paul hi public in holh theih loin holh bal lo. Hi chim duh cu inn khaan ah tam tuk a thousand, 10,000 word a rak hmang cang tinak kha fiang pawl nih hin. Asinain biakinn tu ahcun ti public tu ahcun a pom lo a co lomi num caah khan ai sum i a hmang lo tinak kha si. Cucaah hi Paul nih a chim duhmi cu holh theih lo hi a um i ka hman ve i rak hmang ve u ti kha chim duhmi si ko. Asinain public tu khan chim lo. I atu tuan ah khan ka chim cang ministry pariat ka hin vawlei cungah a ngan cemmi ministry pariat ka ka dawi hna i an crusade a si ah Sunday zingka a si ah Saturday a si ah Friday a si ah Monday a si ah zeitik ni paoh ah khan public bak an thla an cam. Anmah holh a si lomi bak khan thla an cam i khan nazi pakhat nazi pahnih te khan thla an cam ko. Le a cheuchat cu holh theih lo bak khan chimh hna cam dan. Pastor te bak nih crusade in Sunday zing zong an chimh ko hna member kha. I anmah nih khan tam tuk an hman ta experience tam tuk a ṭhat tuk caah a hman a nuamh tuk caah a tlam a tlin tuk caah nei ve hna si te sernak te khan an chimh hna i cuticun an kal. I cucaah cun kei zong hika hin kumpi kum sarih leng holh theih lo in thla ka cam cang i a si na pi tuk ka thin a pan caan ah ka thlalau caan ah holh theih lo in thla ka cam holh theih lo in ka holh i holh theih lo thlacam cu mit au pa zong an cam khawh rianṭuan pa zong a cam khawh rawl ei pa zong a cam khawh mi he rua pa zong a cam khawh. Thlacamnak dang part 4 le part 5 ka rak kal ti lai le thlacam kong pawl le Paul nih a puan duhmi Jesuh nih a chimmi thlacamnak rawl ulnak te pawl ka rak kal lai le cu ahcun tam deuh ka rak lut te lai ti. Le cucaah cun thlacam timi ah khan holh theih lo pakhat ai telmi hi a ṭha tuk rak hmang ve u. Thlarau i cam a si caah cu thlarau nih thlacam a kan hruai thlacam kha a kan lead amah nih chim dingmi tuah dingmi kha kan li ti cu tlam a tling tuk. Khi a dang ka rak kal rih lai. Cucaah Paul i 10,000 word bakte holh the lo rak hmang cangmi sinain public in cu a hmang lo. I Paul silomi mi tampi hi public in hmang loin room ah a hmangmi an si ti hi a fiang. An thlacam dan le an luh an chuah dan le an preaching zoh tikah khin kan Bible tu nih khan a kan record piak lo le si ko. Okay, ka zawn hin Korin kuat khat a ngan 12 a hme pakhat in 11 karlak ah hin Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng kong ah hngalhter kan duhmi hna a um ti. Ka zawn Paul nih Thiang Thlarau nih pekmi laksawng te a dang ṭhan salei mirang ahcun the same spirit te the same God te Pathian cu thlarau a si ti ti. Pa chan Fapa chan atu Thiang Thlarau chan ah kan ra cang. Cucaah Paul nih hin Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng holh theih lo hei ti ko sih, phungchim khawh, phungchim thiamnak, zumhnak, damter khawhnak, ṭhawnnak, khuaruahhar tuah khawhnak, Pathian bia chim thiamnak, hei ti te pawl vialte hi thlarau pakhat nih pekmi an si ti. Cucucu Paul nih holh dang a van hman i Thiang Thlarau sinin ti Thiang Thlarau nih a ka pek ti ti anih cu. Zeicahtiah Thlarau Thiang Thlarau chan a si caah Thiang Thlarau in an khat i holh then holh ti lengmang kha si. Cucaah amah Paul zong hi Thiang Thlarau a co hnu in hihi a hmanmi a si caah Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi tiah a tinak a si. Natein khattelei chim ahcun Thiang Thlarau cu Pathian Thlarau, khattelei chim ahcun Jesuh Thlarau, khattelei chim ahcun Thlarau ṭhiamṭhiam, the same spirit ṭhiam kha si ko ti kha hika zawn Korin kuat khat 12 pakhat ah a ngan pakhat in 11 karlak kan hmuh ka van rel dih la zatein Thiang Thlarau sin ka hmuhmi laksawng kong ah in hngalhter kan duhmi hna um. Thlarau laksawng hi a phunphun in a um. Amah an duh ning bantukin mi kha laksawng phun dang dang cio a pek hna. Sihmanhsehlaw cu laksawng vialte a petu cu Thlarau ṭhiamṭhiam kha a si. Cu Thlarau nih cun pakhat cu fimnak, thiamnak, hngalhnak, fim chimthiamnak, zumhnak, damter khawhnak, ṭhawnnak, khuaruahhar tuah khawhnak, Pathian bia thleidan khawhnak, cun holh theih lo khawhnak, cun holh theih leh khawhnak, Kha kaan 11 in kan Lai nih a leh rua te. Mirang ah khin 7 to 9, pasarih a dang nih a translate, a dang nih pakua translate. Kannih nih 11 a leh rua ka van rel ta rih lai. Thlarau nih cun cu thlarau nih cun pakhat cu fimnak, thiamnak, hngalhnak, chimthiamnak, zumhnak, damter khawhnak, ṭhawnnak, khuaruahhar to khawhnak, Pathian bia chimthiamnak, okay, pakua si cang. I a tang ah van chap deuhmi hi thleidan khawhnak zong a chap rih, pahra. A hleikhatnak ah holh theih lo i holh khawhnak zong ai chap rih. Cun holh theih khawh i an holhmi cu leh khawhnak. So cucaah kan Lai nih pahlei thum in a leh te. Cucaah thlarau thil pek hi kan Lai nih a lehnak cun pahlei thum kan nei tinak si. Hi hi pahlei thum ah hin zeidek na co ve? Hi pahlei thum i pakhat tal a comi na si lo ahhin cun a poi ngaingai la. Let me repeat. Thlarau, Thiang Thlarau sinin hmuhmi laksawng hi kan Lai nih a kan lehpiak dingah 13 um. Cu 13 i pakhat tal na co ve lo ahcun poi ngai la hi. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau sinin hmuhmi laksawng, khattelei chim ahcun Thlarau sinin hmuhmi laksawng, khattelei chim ahcun Pathian sinin hmuhmi laksawng, khattelei chim ahcun Jesuh Khrih nih pekmi laksawng ti ṭhiam a si ti. Pa le Fapa le Thiang Thlarau sinin hmuhmi laksawng 13 chung i pakhat tal na co ve lo ahhin cun nun san tlai lo hmanh na si kho men ti a fiang. Le ka zawn van i check a si law comi han van phik hna si law ti pa zeizat dek nan co. Thlarau thil pekmi a si caah a zate zawn 13 ning i a comi zawn um lai ka zum. Zeicahtiah pakhat a comi a pekmi kha ṭha te a zohkhenh ahcun a chap ko la ti fiang. A zohkhenh khawh ahcun a chap ko la ti fiang. A zohkhenh khawh ahcun a chap ṭhan la ti fiang. A zohkhenh khawh ahcun a chap ṭhan la ti fiang. Amah duhduh a pemi si cu. Cucaah ka thlarau, Thiang Thlarau sinin hmuhmi laksawng ah hin kei hi ka comi hi atu a fiang bakmi cu worshipper kai ti thangṭhattu bak atu hi kum 15 guitar he ka dir thangṭhattu worshipper pakhat bak cu cu thlarau sin ka hmuhmi thangṭhatnak a ka pek cucu ṭha tein ka zohkhenh i songwriter na van ka pek hla ṭha tein ka album pakhat zong tling tein sikeih he rock he slow koko he country he phunli bak tling tein ka ṭial. Atu Hakha ka lim dengmang te tlawmpal te tang. Cu khawh cun atu hi ka zawn a tang han te. Pathian bia chimthiamnak te thawngṭha lei preacher lei tu hi a van ka chap ṭhan. E ka zawn han ka comi dang holh thei lo zong ka co. Te atu ka chim ciami pathum holh thei lo zong ka co. Cun wisdom Pathian sin hngalhmi theihnak zong ka co. Eh, van chim thluahmah ning law tu tampi. I cucaah thlarau thil pek, Thiang Thlarau sinin hmuhmi laksawng i a za tein co khawh a si ti hi fiang. I atu ah ka chim lengmang thlarau ka pa le atu ah ministry pariat ka dawimi hna hi an co dih an za tein an co dih. Healing an tuah, phung an chim, teaching an tuah, preaching an tuah, healing an tuah, holh thei lo an holh. Zumhnak an co. Chimthiamnak, biachim thiamnak zong an co. Khuaruahhar tuah khawhnak zong an co. An co dih. Cucaah ka Laimi hna, Thiang Thlarau thil pek 13 chungah hin co na duhmi cu a neitu hal khawh a si. A neitu co lo si kan Pathian, a neitu co lo si Thiang Thlarau. Cucaah hi pahlei thum chungah hin co na duhmi um maw? Hman na duh vemi um maw? Hi vialte lakah thlacamnak kong kan kal caah thlacamnak ah a ṭha tukmi holh theih lo. Thlacamnak ah na Lai holh si loin holh dang i holh, thlacamnak ah na Lai holh si lo i holh phun dang i holh thlacamnak in na Lai holh si lo i na holh bal lomi holh i van cam ve ding le van hman ve ding hi kan sawm. Cucucu 1 minute lawng maw si lo 5 minute, 10 minute, a half hour, 1 hour kal ding kan sawm. Keimah nih tampi ka rak kal cang i a si na pi tuk, a hman a nuam tuk, a tlam a tling tuk. Daihnak an ra, hnangamnak an ra, ralṭhatnak an ra, cucu ka hman tikah ti. Okay, cutin sula ka zawn te hi kan en ding ah ka rak kir ṭhan te lai. Thla kan camnak ah mah hi kan donghnak ah thlacamnak kan rak hman te lai. Hman a duhmi hi vialte chungah hin neih a duhmi Pathian sinah thla kan cam la kan hal la a kan pek khawh, a kan cawnpiak khawh te. Na duh lo ahcun na ti awk ṭha lo. Na duh lo ahcun an pe bak la lo. Nangmah nih na accept hau, nangmah nih na duh hau, nangmah nih co na duh hau kha ti lawng kan hal khawh i a kan pek khawh ve. Okay, dang kan khal la.